Heiði, þarf að rýtskoða þetta eitthvað og þetta fer eitthvað lengra. Já, já, ég kýta eitthvað. Ég kýta eitthvað. Og þetta verið að hætta þetta bara nöðu kýta. Nei, nei, two times, nei, one time. Varstu kleinu? Nei. Ekki? Jó. Jú. Takk í vandabæði. Vandabæði. Fastur. Áts. Fastur. Ekki nú í vandabæði fastur.